Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёс. Туннэ адӟытонмы нимысьтыз быръён нуналлы сӥземын. Туннэ быдэс кунэн ӵош шаерын улӥсьёс быръёнъёсы пырисько. Огъя Россиын куара сётон радъяське Кун Думалэн выль ӧтчамез понна. Со сяна, шаерысьтымы куд-ог кар думаосы ватсаса куара сётон мынэ. Нош ёросъёсын улӥсьёс ёрос но гурт поселениосысь кенешъёсы депутатъёссэс быръё. Куара сётон участокъёсы тужгес но тросэн лыкто Алнаш но Грах ёросъёсын улӥсьёс. Татын куаразэс сётӥзы нырысяз 47 процентэз, нош мукетаз 45 процентэз улӥсьёс. Таӵе ивор сётӥзы быръёнъёсъя элькун комиссиын. Нош огъя элькунмыя 15 часлы участокъёсы вуизы 30 процентэз куара сётӥсьёс. Со 400 сюрс котырын шаерын улӥсьёс. Нош куаразэс сётыны быгато миллионлэсь уногес улосчиосмы. Куаразэс сётыны ӧжытэн лыкто Ижкарысь Ленин ёросын улӥсьёс. 15 часлы явка 21 процент пусъемын. 22 процент Ижкарысь Первомай ёросын, 27 процент Сарапулын. Та ӧръёс Ижевский нимам округе пыро. Та округъя огъя лыдпус 29 процент. Та выллемгес ик лыдпус мукет, Удмуртский нимаськись округъя. Татын куаразэс сётӥзы 31 процентэз улӥсьёс. Озьы ик ЦИК-ын ивортэмын вал, катрадлыкез тӥян учыръёс пусъемын ӧвӧл. Балезино ёросын улӥсьёс пӧлысь та дырлы 39 процентэз куаразэс сётӥзы. Лыдпус ичи ӧвӧл муниципал кивалтэтлэн сюлмаськеменыз сэрен но. Татын пичи гуртъёсын улӥсьёсты быръён участокъёсы автобусъёсын вуттӥзы. Автобус ужаз Люк муниципал кылдытэтын но. Ӵукна ик Коршуново но Бадӟым Сазаново гуртъёсысь калык вуиз. Бадӟым Сазановоын участок усьтӥськемезлэсь азьвыл ик огыр-бугыр уж кутскиз. Наблюдательёс азьын вань ужкагазъёсты радъяно, басьтымтэ открепительной удостоверениосты быдтоно, урнаосы пломбаос пононо, огъя вераса, уж тырмыт. Участок усьтӥськем бере ик бускель гуртысь, Малое Сазановоысь, автобус вуиз. Озьы пичи гуртын улӥсь калыкез куара сётыны вайизы. Адямиос мед лыктозы шуыса голосовать карыны, малы ке шуоно пыдын мӧйыос но уз быгатэ лыктыны. Нош автобусэ лыкто адямиос. Магазинзы соослэн деревнязы ӧвӧл, магазинэ ветло. Автобус витe соосты. Калыклэн мылкыдыз умой, улон каллен ке но воштӥське, шуо, но трос ма лэсьтыны кулэ на вылэм, со понна ик куаразэс сётӥзы. Зарплатамы мед бадӟымгес луоз шуыса. Пиналъёслы мед выделить карысалзы автобус. Ученикъёсы мынам дышетско на ещё. Автобусъёс вужесь ни? Бен, вужесь ни. Сюрес, сюрес. Азьланяз улон ӟеч мед луоз шуыса малпаське. Но мес али та келям Ижкаре дышетскыны. Соос мед дышетско, мед азьлань улон ӟеч мед луоз. Со понна ик сётӥм куарамес. Егитъёслы ужан инты мед луысал тани та асьмелэн гуртамы. Сюресъёсмы ӧвӧл ӟечесь особо, особо. Одӥг ульчамы гинэ кыӵе ке каль туала арын чебер луиз. И то тау шуиськом ни, ульчамы чебергес луиз ни шуыса. Мукет ульчаос но вань ук. И калыклэн ужамез потэ, калыклы ужан интыос мед луысалзы. Вот соиз мон пиналъёсы будо ук аслам но. Таяз быръёнъёсын гурт поселениосын вить бюллетеньёсы пус пуктоно. Куара сётонлэсь радлыксэ валэктон понна участковой комиссилэн ёзчиосызлы трос ужано луиз азьвыл, тросэзлы юрттэт кулэ луиз туннэ но. Таяз бюллетене вить галочкаез можете пуктыны. Ӧтиосаз одӥг галочка гинэ пуктоно. Вань коркаосты ортчимы, вераса, кызьы голосовать кароно. Ну, вунэто соос, конечно, юало выльысь. Тем более, ньыль бюллетене пуктоно одӥг пус, нош витетӥяз одӥгысен витёзь можно пуктыны. Нош Люкысь быръёнъёсъя участоке пырон азьын ик пичиак ярмарка радъязы. Озьы куара сётон ужрадлы праздник мылкыд пыӵатыны тыршизы. Калык ӵукнаысен ик кыстӥськиз. Адӟиськом асьмеос, соос лыкто активно, соос верамзы потэ ассэс гражданский долгзэс выдать, чтоб ми улом мед ӟеч в будущем, и чтоб мед ӟеч ужалозы будущие депутаты и партии. Котькуд участокын эрикрадэз утё полицейскойёс, катэз тӥян, йыртэман учыръёс пусъемын ӧвӧл. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ элькунысь быръён участокъёсын 2400 котыр катрадлык утисьёс югдурез чаклало. МВД-ысь пресс-службалэн ивортэмезъя, куара сётон огсыр кат тӥянъёстэк ортче. Полицейскойёс ваньзэ 1200 участокъёсты толон ик эскеризы. Ижкарын интыяськемъёссэ пуноосын чаклазы. Куара сётон интыос уйлы но буш кельтэмын ӧй вал. Дежурство нуиськиз нунал ӵоже но. Полицейскойёс быръён участокъёсын эрикрад тӥян учыръёсты, бюллетеньёсты арам каронлэсь, лушкамлэсь алӥзы. Ужзы азьланьтӥськоз бӧрысь но. Участокъёс ворсаськем но бюллетеньёсты лыдъям-чотам бере ужкагазъёсты быръён участокъёсысь ӧръёслэн ёзчиосынызы ӵош ёрос комиссиозь келялозы. Алнаш ёросысь Ляли гуртысь быръён участокын югдурез эскеро катрадлык утись но шуэрес учыръёсъя министерствоосысь ӧнерчи. Полицейскойёс толон ик интыосы вуизы, юртъёсты пӧртэм кышкытлыклэсь утиськон вылысь эскеризы. Уйзэс но ортчытӥзы быръён участоклэн юртаз. Нырысь ик сразу татчы вуэм бере учким, та зданиез кышкытлыко предметъёсыз ӧвӧл-а шуыса. Вань-а татын аварийный выходъёсыз и пожар тушить карон аппаратъёс. Ваньмыз вань. Быръисьёслы участок 8 часын усьтӥськиз но, ӧрилэн ёзчиосыз азьлогес лыктыса кулэ ужкагазъёсты дасязы, бюллетеньёсты, куара сётӥсьёсын списокез эскеризы. Быръён участоке нырысетӥ вуиз Шадрасак-Кибья гуртын улӥсь Василий Орехов. 8 час ӧй вал на бере, кӧня ке возьмано луиз. Куна кошконо Ижевске ужъёсъя, соин вазьгес лыктӥ. Выборе лыктоно ужаськод но, со асьмелэсь азьлань улонмес радъя шуом-а, мар-а, тӥни озьы кызьы ке но малпасько. Ну, азьланезлы малпаса выбирать карисько. Куара сётон дыр кутскем бере калык кыкен-куинен ветлыны кутскиз. Кин ке ужаны, мукетъёсыз анлаш базаре дырто, кылемъёсыз дышем сямъя котькуд ужрадэ нырысетӥосыз пӧлын вуыны тыршо. Час ӵоже Лялиысь быръён участоке 20 пала адями вуылӥз. Котькуд быръёнъёсы Ляли калык, тани милям участокамы, Шадрасак-Кибья, кык гурт пыре избирательный участоке, быръиськыны лыктэ активно, шуом. Ну, больше половины избирателей лыктэ. Азьло аръёсы ортчем быръёнъёсты лыдэ басьтыса, 70 пала процентэз улӥсьёс куара сётонэ пырисько. Нуназеозь татын 500 адями пӧлысь ӝыныез куаразэс сётӥзы. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лымшор азьын асьсэлэсь куаразэс сётӥзы кивалтӥсьёс но. Александр Соловьёвлэн быръён участокез Удмурт кун университетын интыяськемын. Вот когда знаешь, за кого голосовать, быстро отмечаешь в кабине, правда? Куара сётон висъетын кивалтӥсь ӧз ӝегатскы. Александр Соловьёв пусйиз: 18 арес тырмем бӧрсяз со одӥгзэ но куара сётон нуналэз ӧз кельты. С каким чувством я прихожу? Ну, вы знаете, вот это не то, что вот сказать отдать долг Родине. Это надо, наверное, высказать своё понимание и проголосовать за достойных людей. Я это сделал с большим удовольствием. Конечно, за развитие, за стабильность. Почему? Потому что эти две фразы, они неразделимы. Развитие и стабильность. Нош Кун Кенешлэн тӧроез синйылтӥз но нимысьтыз пусйиз калыклэсь тросэн быръёнъёсы лыктэмзэ. Владимир Невоструев куаразэ сётӥз Ижкарысь 93-тӥ дышетсконниын. Татын 11 часозь 300-лэсь ятыр адямиос быръёнъёсы пыриськизы. Вераны кулэ, куаразэс сётӥсьёс пӧлын трос егит семьяос но. Уноез соос пӧлысь пиналъёсынызы вуылӥзы. Туж трос калык лыкто, асьсэлэсь сёто кылзэс. Асьме элькунын 1 миллион но 200 адями быгато асьсэлэсь кылзэ сётыны, чтобы азьлань но умой улон мед луоз шуыса. Кунмылэн азьпала улонэз понна куара сётон радъямын вал пӧртэм интыосын. Ужазы огдырлы кылдытэм 22 участокъёс. Одӥгез соос пӧлысь Можгаысь эмъюртын. Быръён нуналэ кар эмъяськонние 57 адями учыраз, но куара сётыны эрикрадзы утемын, быръёнэ пыриськыны луонлык кылдытэмын. Члены участковой комиссии будут в течение дня обходить все отделения, в которых находятся больные и изъявили желание проголосовать. Предварительно они подали заявление в эту участковую комиссию о включении их в список избирателей. Эмъяськонниысь быръён ӧрилэн ёзчиосыз мукетъёсаз выллем ӝӧк сьӧрын уг пуко. Висъетысь висъетэ пырало, эмъяськоннилэн пӧртэм юртъёсаз вуо. Ветлӥськом висисьёс доры палатаостӥ. Тоже вить кузя. Кык представитель участковой компаниысь и наблюдатель, и полициысь ужась. Кин быгатэ, ачиз урнаос доры лыктэ, мукетъёсызлы ӧрилэн ёзчиосыз асьсэос ваё. Куара сётӥсьёслэн висеменызы мылкыдзы сокем ик ӧвӧл ке но, ужрадэ шумпотыса пырисько. Ну, соиз умой, ветлон ӧвӧл, конечно, палэнтӥ. Быръён уг тодӥськы мон, кыӵе, мар луоз. Шумпотӥськом, что татчы лыктӥзы. А то милемыз больных людей-бы куда-нибудь повез нуысалзы, секытэн. А ми всякоез вань. Ладно, мон тани висисько, а отын палатаын висисен но, султантэмез но вань. Все выбирают. Спасибо. Котькуд висись доры вуон 100 процент явка сётыны кулэ, пусъё быръёнъя ӧрилэн ёзчиосыз. Таин сяна, больницаын усьтэм участок мукетъёсызлэсь номырин уг висъяськы. Куара сётон озьы 20 часын йылпумъяськоз. Бюллетеньёсты лыдъялозы, чоталозы но ёрос ӧрие келялозы. Сергей Касаткин, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бырйыны луонлык сётэмын следствие улэ шедем адямиослы но. Ижкарысь изоляторе вуылӥзы Элькун ЦИКлэн кивалтӥсез Виктор Кушко но элькунысьтымы адямилэн эрикрадъёсызъя уполномоченной Вениамин Соломенников. Галочка ставится напротив выбранного кандидата или партии. Проходите по одному, получайте, расписывайтесь. Куара сётон азьын берпуметӥ валэктонъёс. Татын быръёнъёсы пыриськыны быгатоз 300 котыр адями. Соосъя судлэн пуктэтэз ӧвӧл на, соин ик котькудӥзлэн куара сётыны эрикрадэз но, луонлыкез но вань. Нош радъяськемъя СИЗО-ын усьтэм участок мукетъёсызлэсь пӧртэм ӧвӧл. Ивор сётӥсь стендъёс, куара сётон висъетъёс но бюллетеньёсын ящикъёс. Быръёнъёсъя списоке шаермыя 1 183 000 адями пыртэмын. Якшур-Бӧдья ёросысь Кыква гуртысь Мария Агафоновалэн нимтулыз нырысьсэ. Нырысьсэ со пыриськиз куара сётонэ но. Быръёнъёсъя участокын егит нылашез шумпотыса пумитазы. Мария туэ школаез йылпумъяса Удмурт кун университетэ дышетскыны пыриз. Шутэтскон нуналъёсы дораз бертӥз но атаеныз но бадӟым сузэреныз быръён участоке дыртӥз. Кӧня ке тулкымъяськиз но Россия Конституциен сётэм эрикрадзэ нырысьсэ быдэстӥз. Таӵе луонлыкедлы оскыса, шумпотыса улон сюресэд возьыт но чебер мед ортчоз. Мед умой улон луоз город калыклэн, озьы ик гурт калыклэн но. Медам пичи гуртъёс быре шуыса, сыӵе мылкыды вань. Дышетсконме йылпумъяса одно ик гуртэ берто улыны, шуэ Мария. Анай-атаеныз, сузэреныз азьлане одӥг кадь учко. Улон умойгес мед луозы, одӥг кадь улком кыӵе ке умоез но, урдэз но уг луы, одӥг кадь мынэ. Собере, оло, быръйын кутским ке, асьмеос маке но быръём ини шуыса, умойзэгес улонэсь. Кыква гуртысь быръёнъёсъя участоке кык гуртъёс пыро. Быръисьёс 300-лэсь ятыр, 13 часын куиньмослэсь тросэз улӥсьёс куаразэс сётӥзы ни вал. Калык кызьы ке но выре, оско, оскем потэ быръем депутатъёслы, мед соос гурт калык шоры но учкозы, тросгес мед малпалозы гурт калык но, татын калык ужтэм но, трос калык ужтэм но пуко, но лыкто семьяосын, параен лыкто. Кыкваын оско, 20 часозь калык трос вуоз на шуыса, тросэз угось кошкемын, ӝытозь одно ик вуыны кулэ. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ куаразэс сётӥзы быдэс дуннелы тодмо песянайёс но. Брангуртысь коллектив быръён нуналэ но ӵошен огазе люкаськыса лыктӥз. Гуртын улон вазь ӵукна ик кутске. Пудо сюдоно, пыд котырын бергасько ӵышъёсты но вунэтоно ӧвӧл. Галина Конева тодаз вае азьвыл аръёсы куара сётон нуналъёсты. Соос туж шулдыр ортчо вал, шуэ. Бускель гуртъёсысь калыкез валэн вайылӥзы, но шулдыргес мед луоз шуыса, буко борды гырлы ошылӥзы. Калык туж-туж шулдыръяське вал. Самой чебер дэремъёссэс дӥсяса мыно вал кышноос, пиосмуртъёс, вашкала куэм дэремъёссэс, асьме куэм дэремъёссэс тӧдьы дӥсяло. Кусказы паськыт кускерттон кертто. Мынам со чисто син адӟам. Быдэс дуннелы тодмо песянайёс куара сётыны но ӵошен вуизы. Мами семья ук серекъяло соос, ог-огмытэк ум ни быгатӥське. Песянайёсты быръёнъёсы ваем малпанзы но огкадь: азьпала умой улонлы оскон. Умой улон мед луоз, милемыз мед учкозы, пересьёсты. А соос ке ӧз учке, кин милемыз учкоз на? Мед учкозы милемыз, пересьёсты. Вот. Брангуртысь куара сётон участоке нунал ӵоже 500 адями вуыны кулэ. Татысь ӧнерчиослэн ваньмаз комиссиосын сямен ужан нуналзы 8 часын ӝыт йылпумъяськоз. Соин ческыт салам ӵапак интыяз. Лена Слесарева, Светлана Буланова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быръёнъёсъя нырысетӥ йылпумъянъёс тодмо луыны кулэ ӵуказе ӵукна. Соосын ми тӥледыз тодматом 7 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.